yazi ngento ufuna uqwalaselwa guys, ezazimenqe man ze-disappearing messages phaa ku-WhatsApp. Niyathanda uzenza mysterious nina man. Yo, awuso-spy for nina ango-007, awuyo-bodyguard ka-president. Ningamamenemene qhithi nina, ii-messages disappearishe every 24 hours. Kwesi kaloku ndiyathengisa mna phaa ku-WhatsApp for nina awuzobuza ii-prices namhlanje. Ngomso itshathi empty, awusayazi noba bendithe yimalini into ethile, ngoku funeka ndiphinde ababhanxa bendimthethe izolo. Ndiphambani kaloku mna guys, rha. Ndiyandestand uba umntu mhlawumbi ispan sakhe efowunini kweza WhatsApp group zininzi, so uthunyelwa bonke ububhanxobu. Ungayiseta ke lana so that ungabe udelete one by one la vobe. But kaloku xa ufaka i-order kum okanye nomphi nawo no-business, iswishe off la nonsense. And la number yinamba ye-business. Oh, I love you ababandayo, andibahoyi nobahoyi. Okanye ezazimenqe ufike zicela ii-videos. Ngo-2024 fonini kusekho ubhobho engakwazi udawunlowuda. iWest phaa kuTikTok uvele uthi save video fonini, akho nenidi ye-apps ezifensi. Ngoku wena uWhatsAppelani uba mna mandihlale apha ndigubhulule iividiyo eziyi-300 400 ndizisendele wena. Guys, uyo mna ndiWhatsappele xa ufuna ukuthenga i-merchandise qha enye nenye, second half twice. Ke yo one sithi igqise isithi ankile, I need your help. Yo ndiyigibisela ku-archive same time. Soze kaloku mna guys ndibe ndizithwalisa uxanduva ngabantu abanee-problems ezingapheliyo ndixakane nezam. Hayi kunoske kuthiwe ndiphakamile yoba yileyo, andimindi tu, but ke asikho lapho namhlanje guys.